Ben Profesör Doktor Hasan Kaynar, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün size hemoptizi yani öksürükle kan gelmesinden bahsedeceğim. Öksürükle kan gelmesiyle midede kusmayla gelen hematemez dediğimiz kanla karışır. Burada özellikle bahsedeceğim öksürükle kanın gelmesi daha çok direkt kan elemanları veya içinde balgamla karışık olabilir. Birçok hastalığın belirtisidir hemoptizi. Özellikle 40 yaşını geçmiş sigara içen hastalarımızda akciğer kanserinin en önemli belirtileridir. Bunun dışında bronşektazi, kan hastalıkları, bazı kan sulandırıcı kullanan kalp hastalıkları, aspirin kullananlar, zatüre dediğimiz hastalıklarda ve bazı bronşit gibi çok nadir de olsa durumlarda hemoptizi olabilir. Hemoptizi ciddi bir belirtidir. Mutlaka üzerine gidilmeli ve altında hangi nedene yattığı bulunmalıdır. Basit bir sebep de olabilir, ağır bir durum da olabilir. Yeterli tetkiklerle ortaya konuluncaya kadar devam edilmelidir. Bu konuda vatandaşlarımızın dikkat etmesi gerekir.